kui mina noor olin, siis oli lihtne, et öeldi, et skulptor on see, kes tegeleb ruumiliste objektidega, viib siis, noh, tegeleb savis alguses ja siis viib materjali näiteks pronksi või graniiti või kõik. Ja ongi kõik, aga praegu juba on väga raske öelda, kes see skulptor on, et ta võib ka olla selline inimene, kes, noh, ütleme, kuskil ruumis midagi siis nagu, noh, nagu kujundab, et natuke laiemalt võib seda käsitleda. Üldiselt, noh, ma olen ise kujundanud kõik näitused, ise olen toonud tööd ja siis laiali laotanud ja nii edasi ja on tekinud teatud rutiin, et nüüd selles mõttes on hea, et kõrvalt vaataja pilguga, kuigi noh, sina oled näinud mu töid kogu aeg ja nii edasi, aga ikkagi on see väga tore, et teie nägite teist moodi seda asja ja te tõite nüüd välja teised tööd hoopis, nii ka näiteks need figuurid nüüd, neid ma kindlasti ei oleks oma ülevaate näitusel välja pannud, et see on väga hea, et nii läks. Alguses ma tegin palju suuremaid töid, aga kui ma olin noorem ja jõud oli rohkem, aga mida vanemaks sain, seda väiksemaks tööd läksid, selle tõttu, et neid oli siis kergem näitusele tuua. Kõik need tööd, mis mul siin on, et mul on, noh, nad ei ole suured, et saab ilusti kergelt kätte võtta, aga samas mina näen neid ka suurena, et neid võib ka võtta tead mitu meetrit suuremaks kui vaja on. Vaat kui ma alustasin skulptuuri tegemist, siis oli ju põnev uurida märke ja nii edasi. Ja noh, aastatega, mida rohkem sa nagu uurisid neid asju, seda noh, rohkem sa nägid, kui lai see valdkond on. Ja eks paratamatult see nägemus neist erinevatest märkedest ka on muutunud, see on aru saadav. Et noh, ükskõik kas või noh, ütleme, kõige banaalsem, no ütleme, yin-yang märk, et mida ta kunagi mulle tähendas ja mida ta nüüd tähendab, eks, et selline pidev liikumine, et niisugune taoistlik märk. Mul väga meeldib teha just niisugustes väikestes, väikelinnades nagu näitusi ja seal, kui tuleb rahvas näitusele ja pärast, kui on avamine ära olnud ja no, ajame niimoodi inimestega juttu, siis esialgu nad nagu, ja kui mul on neid hieroglüffe olnud ja niimoodi, siis esialgu nad ei oska nagu seisukohta eriti võtta, vaatavad, et niisugused, noh, aga kui ma siis hakkan lahti seletama neile, et siis nad vaatavad hoopis teise pilguga, nii et mõnes mõttes ma saan aru, et üks on see minu nägemus, aga samas vaatajal võib tekida hoopis teine vaatenurk või nägemine, nägemus. Ja see on väga tore, et nii ongi, et nii peakski olema. Et mina ei saa nüüd öelda, et nii ei ole, et ei ma nii ei mõelnud. Suugi mitte. Et see ongi hea, kui tekivad uued noh, assotsiatsioonid vaatajal. Tegelikult ma ei ole jõudnud veel nagu süveneda, et siin peaks ükskord tulema ise siia nagu näituse külastajana ja vaatama niimoodi, proovima nagu noh, unustada ära, et mina olen tööde autor ja vaadata siis nagu teise pilguga, et kuidas need tööd on nagu muutunud ajas ja nii edasi.